Nis táid can dul arás conas Cothromóid réiteach. Tá Cothromóid gig so siad termí taobh amháin ar chlé, termí dheis agus an cuairtha Cothrom i lár. Sin an fág go deirmid gur bé Cothromóid. Okay, so táid ag géirí ag a deireadh x ina aonair a bheith Cothrom le iver. Ina aonair. No, is féidir linn tairseach. T-A-I-R, bonarm. Tairseach ag leach ar sin. So tá an trí seo a chur stacaring in aice leis an X, agus tá an lúd a chuig a chur i chur stacaring. Now, bhí mar ag play sin sa rang, cibé ord aonan tú é, níl aon rud mí cheart ach an slí is tapúla chun le freigar á ná fáil réig leis an terma eile ar dús, so an móda chuig. So chun lúd a chuig a chealú amach tá chun móda chuig a chur leis. Bhór gur Cothromóid é, caiith mé an móda chuig a chur ar an taobh eile cumá. Is mar sin tá mé fága le 3x Cothrom le 15. Tá lúd a chuig móda chuig Cothrom le 9, so níl mé can éiscríomh. Is féidir leat é éiscríomh, but so bheadh fá ag scríomh móda 9 an sin, but níl aon gá. So nis tá an 3 sin in aice leis an X fós a chur stacair. So cad atá ag 3 ag déanamh leis an X, antá sé ag olrú fan X. Agus is é bhallairt de olrú ná roint. So tá mé chun gach taobh a roint ar 3. And just fan no méid le a hull. Okay, so bhí 3x Cothrom le 15 ach tá mé chun é a roint ar 3. Agus 3x roint ar 3 sin 1x amháin. 15 roint ar 3 sin 7. Anna meile le haig 1x sin just x. So má scríbann tú 1x sin okay, but tá x níos sa léire ina aonair. So sin é or freigar sin é conas Cothromóid réiteach, how to solve an equation, a linear equation, agus